بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar Radio Ikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah yang diterbitkan oleh Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-60. Insyaallah kita akan sambung berkenaan dengan rentetan peperangan Khandaq atau peperangan Ahzab, tetapi sebelum itu bersama-sama kita memulai dengan bacaan doa seperti biasa, kelas melalui udara. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kelas sirah kita ini insyaallah. Nawaina ta'alluma wa ta'lim, tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad dalalati ila al khair wad du'a ila al huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Sidang pendengar Ikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam siri yang lalu saya perbahaskan berkenaan dengan sabab musabab peperangan Khandaq atau peperangan Ahzab yang terjadi pada tahun ke-5 daripada hijrah Nabi Muhammad SAW, dan tepatnya adalah di bulan Syawal. Sebab yang saya ceritakan adalah berkenaan dengan dasar hasad dan dengki seorang atau kaum Yahudi Bani An-Nadir yang menghasad atau menghasut kepada orang-orang Quraisy untuk mengumpulkan kekuatannya dengan bergabung dengan kabilah-kabilah yang ada hubungan baik dengan orang-orang Quraisy atau bangsa Quraisy, dan disatukan dengan pengkhianatan yang dilakukan oleh Yahudi Bani Quraidah yang dipengaruhi oleh Ka'ab atau Huyai bin Akhtab daripada Bani An-Nadir untuk berkhianat atas perjanjian Yahudi itu dengan Nabi Muhammad SAW, yang akhirnya Yahudi itu pun atau bangsa Yahudi Bani Quraidah pun berkhianat yang memihak kepada orang-orang Quraisy, yang pada akhirnya keadaan kaum muslimin pada waktu itu adalah amat tertekan atau terhimpit dengan pelbagai arah untuk diserang oleh pihak musuh, baik daripada hadapan yaitu orang-orang Quraisy ataupun daripada belakang yaitu daripada pihak Yahudi Bani Quraidah yang memberi laluan kepada musuh untuk menyerang kaum muslimin daripada arah yang berlainan. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menghendaki perkara yang lain. Wa fawqa tadbiruna lillahi tadbiru, di atas apa yang sudah diatur, ditadbir, disusun, diplan, Allah Subhanahu wa taala mempunyai pentadbiran sendiri, planning sendiri, dan itulah yang akan terjadi sesuai dengan apa yang telah disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang orang bila mana bergabung dengan pihak mana-mana untuk mendatangkan manfaat, maka tiada dapat mendatangkan manfaat kecuali bila mana Allah menghendaki. Dan bila mana ramai manusia bergabung untuk mendatangkan kemudaratan, maka tiadalah kemudaratan itu akan datang kecuali bila mana diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala, semuanya tertakluk dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Demikian yang berlaku kepada kaum musyrikin Quraisy yang mereka berusaha bertungkus lumus bergabung mengumpulkan kekuatan yang begitu hebat untuk membunuh dan membantai kepada kaum muslimin. Akan tetapi hampalah harapan mereka dan keinginan mereka, ambisi mereka dengan ketentuan dan kehendak yang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu Allah menghantarkan dua cara yang menjadi sebab
bersurainya kaum musyrikin daripada peperangan itu, dan tidak ada pertumpahan darah yang banyak kecuali hanya beberapa orang sahaja yang terluka pada waktu itu. Salah satu sebab yang menyebabkan peperangan itu tidak terjadi adalah disebabkan oleh kerana Allah menghantarkan angin yang begitu hebat sehingga dapat menumbangkan kemah-kemah mereka, dan juga makanan-makanan mereka atau bekas untuk mereka memasak makanan yang al-qidir atau bekas itu adalah besar, dapat ditumbangkan oleh kuatnya angin yang berhembus pada waktu itu, yang pada akhirnya Abu Sufyan menyuruh kepada kaum musyrikin untuk kembali ke kota Mekah. Sebab yang kedua adalah salah seorang musyrikin yang bernama Nu'aim ibn Mas'ud datang kepada Rasulullah dan mengisytiharkan Islamnya, yang masa datang itu dalam keadaan musyrik dan berada di saf kaum musyrikin, kemudian secara senyap-senyap dan bersembunyi mendatangi Rasulullah dan mengisytiharkan Islamnya dan beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk tetap menyembunyikan imannya itu dengan harapan agar supaya dia dapat membuat satu tipu hela untuk membantu kaum muslimin dalam peperangan ini. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama anta rajulun wahidun fina walakin khadhil anna in istata'ta fa innal harba khud'atun." Sesungguhnya kamu adalah salah seorang daripada kami, yakni kaum mukminin. Akan tetapi timbulkanlah tipu hela semampu kamu kepada mereka kaum musyrikin. Sesungguhnya peperangan itu adalah khud'ah, tipu daya. Ini di dalam Islam menipu adalah perkara yang dicela dan merupakan sifat yang mazmum. Akan tetapi dalam keadaan peperangan adalah dibenarkan. Seperti mana dusta adalah perkara yang mazmum, tetapi dalam beberapa perkara adalah dibenarkan untuk berdusta. Seperti dalam peperangan dan seperti peperangan, dan juga untuk mendamaikan dua orang yang berselisih, maka diperbolehkan dua orang Islam yang berselisih bila mana ingin didamaikan, maka boleh walaupun dengan berdusta, sebagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menceritakan bahwasanya dusta itu adalah perkara yang dilarang kecuali dalam 3 perkara. 2 di antaranya adalah dalam peperangan dan juga di dalam mendamaikan 2 orang yang berselisih. Menunjukkan aib orang lain adalah perkara yang mazmum, akan tetapi dalam keadaan-keadaan tertentu seperti di mahkamah maka diperbolehkan. Perkara-perkara yang dasarnya asalnya itu adalah mazmum, dalam keadaan-keadaan tertentu diperbolehkan, seperti al-khud'ah atau tipu hela, tidak dibenarkan kecuali dalam peperangan. Demikian sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Nu'aim ibn Mas'ud. Dan juga pernah seorang sahabat Nabi bernama Abu Dujanah yang ketika diberikan bendera oleh baginda Rasulullah dalam peperangan Uhud, maka Abu Dujanah mengambil kain berwarna merah dan juga diletakkan di kepalanya. Lalu Abu Dujanah menampakkan berjalan dengan begitu menampakkan kesombongan di dalam cara berjalannya itu. Kata baginda Rasulullah, berjalan seperti ini adalah sikap seperti ini adalah sikap yang dibenci oleh Allah, kecuali dalam keadaan seperti ini, yakni dalam peperangan dibenarkan untuk menunjukkan kehebatan.
menghitamkan rambut, hukumnya dalam mazhab Imam Syafi'i adalah hukumnya dilarang, kecuali dalam peperangan dibenarkan supaya nampak muda, tentera kaum muslimin dan nampak gagah. Maka dalam hal ini beberapa perkara yang dilarang di dalam syariah di dalam peperangan diperbolehkan, seperti menghitamkan rambut, seperti menampakkan gaya berjalan orang yang sombong, seperti juga adalah menipu dan berdusta di dalam peperangan adalah perkara yang dibenarkan. Fa innal harba khud'atun, sesungguhnya peperangan itu adalah tipu hela. Maka Nu'aim ibnu Mas'ud setelah diberitahukan demikian oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nu'aim pun memulai untuk menimbulkan tipu helah di tengah-tengah kaum musyrikin yang terlebih dahulu mendatangi kepada puak Yahudi Bani Quraidah yang dijanjikan dengan janji-janji yang muluk daripada Huyai bin Akhtab, dan juga yang mengajak kaum musyrikin Quraisy bila mana peperangan itu dimenangi oleh kaum musyrikin, maka kaum Yahudi akan mendapatkan pelbagai keistimewaan, di antaranya adalah keamanan dan lain sebagainya. Maka Nu'aim ibn Mas'ud datang kepada Yahudi Bani Quraidah dan mengatakan kepada mereka, apakah yang menyebabkan kamu yakin kalau peperangan ini dimenangi oleh kaum musyrikin? Kamu dapat apa yang kamu harapkan daripada kaum musyrikin? Tidakkah kamu khawatir kalau mereka kaum musyrikin akan meninggalkan kamu bila mana peperangan ini selesai dan masih ada saki baki daripada Muhammad dan sahabat-sahabatnya yang boleh menuntut balas kepada kamu? Tapi kalau kamu ingin mendapatkan satu jaminan daripada orang-orang Quraisy, kalau kamu akan dapat apa yang sudah dijanjikan kepada kamu, kamu mesti meminta tebusan, yakni rahain, tebusan daripada orang-orang Quraisy, agar supaya beberapa orang daripada mereka dititipkan kepada kamu sebagai jaminan atau sebagai tebusan. Apa-apa berlaku, kamu mempunyai jaminan daripada orang-orang mereka yang menyebabkan mereka boleh memberikan apa yang kamu inginkan dalam perjanjian sebelum ini. Kata mereka orang-orang Yahudi Bani Quraidah mengatakan, benar juga apa yang dikata. Apa yang menyebabkan kita merasa terjamin bila mana peperangan ini sudah selesai, kalau kita akan dapatkan apa yang kita harapkan sebelum ini daripada orang-orang musyrikin Quraisy? Mungkin saja mereka akan tinggalkan kami dan kami akan berhadapan dengan saki baki daripada Muhammad dan sahabat-sahabatnya. Maka mereka pun orang-orang Yahudi berpakat untuk mendatangi pihak Quraisy atau musyrikin Quraisy untuk meminta daripada mereka tebusan sebagai jaminan bahwasanya kaum Yahudi itu tidak akan ditinggalkan oleh kaum musyrikin. Lalu Nu'aim ibn Mas'ud datang kepada pihak musyrikin. Mereka tidak menyadari kalau Nu'aim sudah memeluk kepada agama Islam. Datang kepada kaum musyrikin dan memberitahukan bahwasanya saya mendengar kalau Yahudi ingin meminta beberapa tebusan daripada kamu, yang tebusan itu adalah akan dibunuh oleh mereka bila mana apa-apa berlaku dalam peperangan ini, sebagai tanda kalau mereka itu kalau mereka dapat menerima tebusan itu, atau orang-orang yang kamu letakkan kepada mereka kaum Yahudi itu akan menyerahkan tebusan itu atau orang-orang kamu kepada Muhammad sebagai tanda kalau mereka kaum Yahudi menyesal akan perbuatan mereka mengkhianati kepada Nabi Muhammad. Buktinya adalah dengan menyerahkan orang-orang yang akan diminta sebagai tebusan oleh mereka. Yani macam diadu domba ya. Yahudi diminta untuk meminta tebusan untuk mendapatkan jaminan keamanan. Kemudian Nu'aim bin Mas'ud berbicara kepada musyrikin Quraisy bahwasanya kaum Yahudi menyesal akan pengkhianatan yang dilakukan kepada Nabi Muhammad dan ingin meminta kononnya sebagai tebusan, tapi pada akhirnya sebagai jaminan
untuk Yahudi itu mendapatkan keselamatan dan keamanan juga daripada Nabi Muhammad dengan menyerahkan orang-orang musyrikin Quraisy yang datang, yang dijadikan sebagai tebusan, sebagai tanda penyesalan mereka kaum Yahudi akan pengkhianatan yang dilakukan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka dengan demikian Yahudi menuntut tebusan untuk mendapatkan keamanan daripada musyrikin Quraisy. Musyrikin Quraisy memahami kalau Yahudi datang meminta kononnya sebagai tebusan, orang-orang musyrikin Quraisy akan meyakini kalau Yahudi memang benar menyesal berkhianat kepada Rasulullah dan akan menyerahkan tebusan musyrikin Quraisy itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan demikian kaum musyrikin Quraisy tidak akan menyerahkan orang-orang kepada Yahudi Bani Quraidah. Dengan demikian masing-masing mentuhmah kepada yang lain. Yahudi mentuhmah musyrikin itu tidak berkhianat, musyrikin pun akan menuduh kepada kaum Yahudi kalau mereka berkhianat. Maka dengan demikian setelah Yahudi menghantarkan orang meminta tebusan, Abu Sufyan dan konco-konconya mengatakan memang benar yang dikatakan oleh Nu'aim bin Mas'ud kalau Yahudi sudah menyesal akan pengkhianatannya kepada baginda Rasulullah SAW dan ingin menyerahkan orang-orang kami kepada Muhammad sebagai tanda penyesalan pengkhianatan mereka. Maka Abu Sufyan tidak menyerahkan orang-orang Quraisy kepada kaum Yahudi karena menyadari kalau kaum Yahudi adalah akan berkhianat. Maka dengan demikian itulah yang lebih memberikan sebab kepada Abu Sufyan dan konco-konconya untuk meninggalkan tanah Khandak di situ setelah sekian lama menunggu akan berlakunya peperangan, akan tetapi peperangan tidak terjadi disebabkan terhalang dengan galian parit yang begitu besar. Maka mereka Abu Sufyan dan tentera-tenteranya daripada musyrikin Quraisy kembali ke kota Mekah. Dengan demikian kembalilah kaum muslimin pada waktu itu ke kota Madinah dan tidak ada pertumpahan darah yang banyak kecuali beberapa orang sahaja yang terkena panah. Di antara mereka yang terkena panah adalah seorang bernama Sa'ad ibnu Mu'adz, salah seorang Ansar yang terkena panah pada waktu itu dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala akan luka yang dialaminya dengan panah itu. Berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, bila mana engkau mengizinkan, bila mana engkau menetapkan akan berlakunya peperangan setelah ini dengan orang Quraisy, maka biarkanlah saya hidup untuk saya menghadiri peperangan itu. Ya Allah, kata Sa'ad ibn Mu'adz mengatakan, ya Allah, sesungguhnya engkau maha mengetahui bahwasanya tiada perkara yang lebih aku sukai daripada memerangi orang-orang yang mendustakan kepada Rasulmu. Maka jangan engkau matikan aku setelah engkau tunjukkan kepada aku nasib Bani Quraidah, yaitu Yahudi yang berkhianat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasib Yahudi Bani Quraidah masih belum ditentukan lagi. Ini kemudian akan berlaku satu penghakiman kepada Yahudi Bani Quraidah. Tetapi Sa'ad ibn Mu'adz terkena panah pada waktu itu, Sa'ad ibn Mu'adz belum mengetahui lagi apa yang akan berlaku kepada Yahudi Bani Quraidah. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kaum muslimin pada waktu itu kembali ke kota Madinah bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beberapa orang yang terluka sebagaimana saya sebutkan, di antaranya adalah Sa'ad ibn Mu'adz yang juga didokong dan dibantu oleh beberapa sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kembali ke kota Madinah. Sampai di kota Madinah, baginda masuk ke rumah, lalu kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mandi di rumahnya. Lalu Jibril datang kepada Rasulullah
Jibril berkata, adakah kamu sudah meletakkan senjatamu wahai Muhammad? Baginda Rasulullah menjawab, ya. Kata Jibril mengatakan, sesungguhnya demi Allah, sesungguhnya kami belum lagi meletakkan senjata kami. Pakailah baju perang kamu dengan senjata kamu dan keluarlah kamu. Maka kata baginda Rasulullah, kemana? Jibril menjawab, menuju ke Bani Quraidah. Maka baginda Rasulullah SAW menyeru kepada kaum muslimin agar supaya mereka semua keluar dan semuanya bergerak menuju ke perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Lalu baginda SAW bersabda, ala la yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraidah. Ingat, jangan seorang pun daripada kamu yang salat asar kecuali di Bani Quraidah. Sabda ini dilakukan atau disampaikan tentunya sebelum masuk waktu asar. Maka kaum muslimin pada waktu itu semuanya setelah mendengar seruan Rasulullah bergerak menuju ke perkampungan Yahudi Bani Quraidah yang tak begitu jauh daripada kota Madinah. Semuanya bergerak menuju ke sana. Maka sebahagian daripada mereka mendapati waktu asar di perjalanan. Maka sebahagian daripada mereka salat dan sebahagian yang lain mengatakan, tidakkah kamu mendengar kalau Rasulullah bersabda, jangan ada seorang pun daripada kamu salat asar kecuali di perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Kata mereka, grup yang ingin salat di perjalanan, walaupun sebelum sampai ke perkampungan Yahudi Bani Quraidah, mereka mengatakan, ya, maksud Rasulullah daripada sabdanya itu agar supaya kita bersegera, yakni mempercepat pergerakan kita menuju ke Bani Quraidah, sehingga diucapkan oleh baginda Rasulullah, jangan ada yang salat asar kecuali di Bani Quraidah, agar supaya kita bersegera menuju pergi ke perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Adapun yang kedua, yang tak mahu salat di perjalanan dengan berpegang kepada zahir arahan perintah Rasulullah, yang mana perintah itu mengandungi unsur taat dan patuh, dan itu dan merupakan hadis daripada Rasulullah, yang mana mentaati perintah Rasulullah SAW adalah satu kewajiban, dan arahan Rasulullah adalah wajib untuk dipatuhi. Maka di dalam kisah ini ada dua golongan. Yang kedua-duanya adalah mempunyai pemahaman yang berbeza. Antara segolongan yang memahami bahwasanya maksud Nabi di dalam hadis itu adalah supaya kita bersegera untuk pergi menuju perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Mereka yang berpandukan kepada cara pemahaman seperti ini, mereka salat di perjalanan, lalu menyambung setelah salat perjalanan mereka menuju ke Bani Quraidah. Adapun golongan yang kedua, mereka tidak salat asar di perjalanan, walaupun waktu asar sudah pun masuk. Bahkan dalam sebahagian riwayat dikatakan kalau mereka sampai ke perkampungan Yahudi Bani Quraidah setelah matahari terbenam atau menghampiri terbenamnya matahari. Tetapi dalam beberapa riwayat juga disebutkan setelah matahari terbenam juga. Baru mereka salat asar di sana, yakni salat asar setelah waktu asar habis. Mereka berbuat seperti itu bukan mereka tak mampu nak buat di perjalanan, tetapi berpegang kepada hadis Nabi atau memahami maksud hadis Nabi itu, larangan untuk salat di mana saja kecuali di Bani Quraidah. Yang pertama pula memahami bahwasanya maksud Nabi itu supaya kita bersegera datang ke Bani Quraidah, yakni walaupun dalam perjalanan, yakni kalaupun
di perjalanan sudah masuk waktu asar, maka bolehlah bolehlah solat asar. Yang penting kita pergi ke perkampungan Yahudi Bani Quraidah dengan segera. Dua pemahaman yang berbeza setelah sampai kedua grup ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan diceritakan kepada baginda Rasulullah apa yang berlaku, maka baginda lam yu'annif ahadan minhum. Baginda tidak menyalahkan, tidak mencela, tidak memarahi kepada salah seorang daripada dua golongan itu. Sedang pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini adalah mempunyai satu manfaat yang besar kepada cara mengambil sikap kepada orang yang mempunyai perbezaan di dalam berijtihad ataupun berpandangan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menyalahkan kedua golongan, kedua grup ini, karena kedua-dua grup ini berusaha untuk memahami maksud hadis Nabi dan berusaha untuk mencapai kebenaran melalui pemahaman mereka terhadap hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah dinamakan ijtihad. Apakah itu ijtihad? Ijtihad badlul wus'i lil wusul ila al-haq. Yani berusaha semaksimum mungkin untuk sampai kepada kebenaran. Nabi tidak kedua-dua grup ini berusaha untuk memahami hadis Nabi tadi. Jangan ada yang salat asar kecuali di Bani Quraidah. Yang satu paham macam mana Nabi kata, yakni tak boleh salat kecuali di Bani Quraidah, larangan salat di mana-mana kecuali di Bani Quraidah. Itu satu pemahaman. Maka yang paham ini salat di Bani Quraidah walaupun selepas terbenam matahari. Yang kedua pula mengatakan maksud Nabi supaya kita bersegera, yakni tak salah pun kalau kita salat asar di perjalanan, yang penting kita bersegera menuju ke perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Kedua-duanya sudah berusaha untuk memahami maksud Nabi. Nabi tidak menyalahkan keduanya karena masing-masing berusaha untuk memahami maksud Nabi. Yang menjadi masalah adalah bila mana kita mengangkat pemahaman kita kepada nas hadis ataupun ayat Quran, yang kita pahami itu kita jadikan itulah maksud daripada nas hadis dan Quran, sehingga seakan-akan pemahaman kita itu setara atau sama atau mempunyai al-qudsiyah, yakni ketulenan, kesucian untuk dijadikan sebagai hukum seperti mana ayat dan hadis itu. Pemahaman adalah pemahaman, yakni tidak boleh nak dijadikan apa yang kita faham itu adalah menjadi dalil yang kalau orang tak bersefahaman dengan kita seakan-akan orang itu bercanggah dengan dalil. Tidak. Orang yang tidak bersepaham dengan kita terhadap satu masalah yang mereka mempunyai pemahaman, orang lain pun mempunyai pemahaman dan pemahaman itu berdasarkan kepada kaedah-kaedah yang benar, maka satu dengan yang lain tidak dapat mengatakan yang ini sesat ataupun yang itu sesat, yang ini bid'ah, yang itu entah apa lagi, kerana pemahaman seseorang di dalam memahami dan orang lain yang juga mempunyai pemahaman yang berbeza. Yang berbeza itu adalah pemahaman, yang bercanggah itu adalah pemahaman. Tetapi tidak kita dapat menjadikan yang kita faham terhadap nas ayat ataupun Quran bila mana tidak difahami sama dengan kita oleh orang lain, maka orang lain ini adalah silap daripada kebenaran kerana tidak menepati nas.
bukan tidak menepati nas, tapi tidak menepati pemahaman orang yang memahami kepada nas. Dan ini adalah perkara yang amat penting untuk menjadi pegangan kepada mana-mana pihak yang berusaha untuk sampai kepada satu peringkat kebenaran melalui pemahamannya. Pemahamannya adalah sekedar pemahaman, tidak dijadikan sebagai dalil. Pemahamannya itu adalah sebagai sama dengan nas, sehingga orang yang tidak bersefahaman dengan dia adalah akan dianggap tidak benar ataupun salah ataupun sesat dan lain sebagainya. Sebagaimana kata daripada Imam Syafi'i mengatakan, as-sawabu indi yahtamilul khata'. Pandangan yang saya lihat itu benar adalah mempunyai kemungkinan tidak benar. Pahaman orang lain yang tidak benar mempunyai kemungkinan untuk benar. Sebab yang namanya usaha untuk memahami itu dalam lingkaran al-mumkinat, mungkin benar, mungkin tak benar. Yang benar itu nas Qur'annya dan hadisnya. Pemahamannya adalah boleh benar, boleh tidak benar, tetapi baik benar atau tidak benar di dalam cara memahami nas atau ijtihad, kedua-duanya adalah diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ijtahada fa asaba, barang siapa yang berijtihad, yakni berusaha semaksimum mungkin untuk mencari kebenaran, fa asaba, dan dia benar, maka dia falahu ajran, maka dia mendapat 2 ganjaran. Ganjaran apa? Ganjaran usahanya dan ganjaran kebenaran yang dicapai melalui usahanya itu. Adapun orang yang berijtihad fa akhta'a, dan silap dalam ijtihadnya itu, maka Allah akan memberi ganjaran kepadanya 1 ganjaran. Apakah ganjarannya? Adalah usaha untuk mencari kebenaran itu diganjar oleh Allah, walaupun usahanya itu adalah menghasilkan kekeliruan daripada ijtihadnya itu. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini adalah merupakan satu kaidah asas di dalam menghadapi orang-orang yang mempunyai pandangan yang berbeza, dan juga memberikan satu pencerahan kepada kita dengan sikap Nabi tidak menyalahkan kepada kedua-duanya. Kalau pemahaman itu adalah merupakan sama dengan nas, Nabi akan jelaskan dalam hal ini, tetapi Nabi membenarkan kedua-duanya disebabkan kedua-duanya adalah berijtihad untuk mencapai kebenaran di dalam memahami nas daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sampai kepada penghujung acara. InsyaAllah kita akan sambung pada siri yang akan datang, insyaAllah berkenaan dengan rentetan perjalanan kaum muslimin menuju ke Bani Quraidah dan apa yang berlaku kepada mereka. InsyaAllah kita akan dengar pada minggu hadapan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.